Maksudnya sa su bicara panjang lebar baru kam tarada yang like, tarada yang komen, tarada yang subscribe. Kam gila. Hitam kulit, keriting rambut, aku Papua. Begitu. Terus kenapa kalau Papua? Dan terus kenapa juga kalau NTT? Terus kenapa juga kalau Kupang? Hah? Nanti kalau misalnya orang su ambil torang pu Indonesia bagian timur, dong yang di sana panik. Yes, kan! Mampus kamu. Tadi sa kira sa suara hilang. Aduh Tuhan, kalau suara hilang berarti sudah kam tra akan dengar cerita hari ini. Tapi karena sa suara su kembali, jadi kam memang pasang telinga baik-baik, toh. Sa tra perlu jelaskan lagi ini acara apa, karena kam su nonton sa pu episode ini su ulang-ulang, toh? Iyolah. Sa yang tanya, sa yang jawab sendiri. Karena trada orang. Mau bagaimana lagi, dan? Aduh. Cerita kali ini tong akan bahas tentang, sa juga pernah alami. Sa juga pernah alami, guys, ya. Jadi, tong sama-sama alami barang ini dan masih sering dibicarakan sama orang-orang yang tra suka, begitu. Iyalah, kalau dong suka, tra mungkin dong akan bicara torang. Begitu, karena dong tra suka. Jadi, dong bicara torang. Kam tahu tentang apa? Tentang kaum-kaum minoritas. Jadi, yang merasa bukan minoritas, kam dengar ini baik-baik. Nanti kam dapat bicara dari saya. Begitu. Sudah, eh. Sa rasa kayaknya sa pu opening ini su terlalu berteriak-berteriak, jadi. Oke, terima kasih buat Ben Squad yang sudah kirim kam pu cerita dan sudah dipilih sama tim kreatifnya. Sarjia, tidak maksudnya baomong nonstop. Sa salah lagi. Aduh. Ya sudah. Heh? Kita dengarkan sama-sama. Kaka Jia, akhirnya kalau Kaka Jia sampe dengar ini cerita, beta sebagai sesama anak timur deng Kaka Jia ni akan sangat bangga. Beta anak timur ju, sama ke Kaka Jia. Lebih tepatnya beta dari Kupang dan sekarang beta kuliah di Jawa. Su semester akhir, juga pernah kuliah di Jawa. Kaka Jia bantu doa o, supaya beta bisa cepat. Amin. Di sini beta mau cerita beta pung keresahan waktu awal-awal beta sampe di Jawa. Sa su curiga ini kayaknya. Dulu nih kaka, waktu beta awal-awal sampe di sini, beta nih terlalu sangat merasa asing. Bahkan waktu awal-awal beta cari kos nih, ada ketentuan untuk agama tertentu saja yang boleh masuk di itu kos. Kaka lihat dong, dong pung rasis nih. Kalau orang ketemu beta, pasti dong akan panggil beta begini, "Weh, hitam keriting, lu mo pi mana?" Kenapa e? Ini orang dong bisa begini? Beta sonde habis pikir deng dong. Kenapa jo kalo beta hitam keriting? Pung apa yang tagepe di situ? Yes, kun, ko ikut-ikut saya. Beta hitam keriting ni beta eksotis, sayang. Dan beta punya be pung definisi cantik sendiri yang sonde sama ke lu tu, cantik kolonial. Kata dorang. Kalo dong tau beta dari Kupang, pasti dong akan bilang begini, "Oh, sumber air su dekat." Terus kenapa? Dong ju sering tanya-tanya hal yang sonde masuk akal untuk beta. Macam dong tanya, "Di Kupang ada listrik ko? Ada minimarket ko sonde? Mall ada di sana? Ada sinyal ko?" Kadang kalo beta su terlalu cape deng ini pertanyaan yang bodok begini ni, pasti beta akan bilang, "Sonde kaka, ketong di sana masih zaman purba." Bilang tong kapala tampeleng orang. Puas di situ tu. Beta ni bingung deng dong. Kuliah tapi bodok. Memang. Pegang HP boba tiga biji besar-besar yang sama ke de pung biji mata tu. Tapi son bisa gunakan untuk cari pengetahuan ke, atau tambah ilmu mungkin. Beta kalo jadi Google ni, be insecure deng ini ana-ana dong pung kredibilitas. Ini beta rasa sonde ada guna sama skali ni. Dulu waktu beta awal-awal di sana, beta terlalu sangat terganggu deng ini pertanyaan-pertanyaan dong. Tapi sekarang, persetan su. Lo mo omong apa? Persuanggi, bukan persetan. Beta sonde peduli lai. Terima kasih banyak e, Kak Jia sudah mau dengar beta pung keresahan hati. Terima kasih banyak. Ko ni e, ko su curi-curi sa pu kata-kata tagepe lagi. Sapa ajar ko? Aduh. Kita bicara tentang orang-orang yang sama kayak dong juga pernah bicara saya begitu. Saya juga dulu dong bicara ampe. Tapi karena memang torang tuh lahir di Indonesia bagian timur yang mentalnya tuh bukan mental kerupuk to, tong kecil-kecil mama didik torang ampe biar dong bicara torang juga tetap tong berdiri tegak, sayang. Yang penting ko tuh jangan selalu merasa terasingkan. Ko masih bukan cuma dorang saja manusia di dunia ini. Kalo dong tara mau berteman deng ko, tara usah. Cari yang lain. Masih banyak, masih ada orang-orang yang mau terima torang di dorang punya sekeliling tuh. Terus kayak ko bilang, kos-kosan yang cuma terima liat dari de pu agama. Ya memang ada juga manusia yang model kayak begitu. Dan tong juga tara bisa paksa dorang, abis dorang yang punya kos-kosan. Toh? Maksudnya kalo misalnya tong mo paksa, we paksa harus masuk ke dalam. Kan tara bisa juga. Jadi torang yang memang kayak begitu, ya sudah tong belajar untuk menerima bahwa ya beginilah kehidupan yang sebenarnya di dong pu daerah begitu. Padahal tong sama-sama Indonesia nih. Nanti kalo misalnya orang su ambil torang pu Indonesia bagian timur, dong yang di sana panik. Padahal tong yang di sana, dong tara anggap torang. Sa bingung juga sebenarnya. Jadi sudah, tara usah pusing. Kalo dorang tara mau, tara suka, ya sudah. Terus, dong bilang apa? Hitam kulit, keriting rambut, aku Papua. Begitu. Terus kenapa kalo Papua? Dan terus kenapa juga kalo NTT? Terus kenapa juga kalo Kupang? Hah? Ada kasi rugi kam pu beras satu biji dalam kam pu rumah? Tarada juga ko. Atau torang ni anak-anak timur ni ada datang kore kam pu panta ka? La kam kaya macam rasa bagaimana begitu? Tarada. Ko belum, ih Tuhan ya. Kam belum pernah datang ke Indonesia bagian timur sini, sa kas tau kam e. Kam datang ke tong pu daerah tu to, dong akan jamu kamu biar tarada apa-apa dalam rumah. Dong kas keluar sampe deng kebun-kebun juga dong angkat. Saking tong menghargai kamu. Manggar nih, kam su bikin sa emosi nih. Menurut kam, yang cantik tu yang rambut lurus, putih, kecil, kaya bihun kah? Begitu? Atau bagaimana we? Coba kam tolong jelaskan ke saya dulu. Masalahnya nih kaya sa terlalu bangga dengan sa punya kulit yang gelap ini. Kenapa? Memangnya ada kasi rugi kam pu barang apa? Atau kam pu apa yang terluka kalo lihat orang punya rambut keriting deng kulit hitam begitu? Kam barang apa yang luka? Datang kemari sini. Di apa, kantornya ini, BNS, supaya tong baku tumbu di sini. Yes, Kon, itu sa tara kasi rata kam deng tanah tu jang bilang. Jangan, jang berani bicara barang-barang begitu di sini. Soalnya sa ni to salah satu perempuan yang membawa nama Indonesia bagian timur. Kenapa? Google tentang Sarjia. Ada. Kenapa? Baru ko kalo misalnya ko dapa bicara kaya di sini tuh ada apa, mall kah tidak, ada listrik kah tidak, ada apa segala macam itu kah tidak, kaya yang de bilang tu to. Ko bilang, bahkan ko punya harga diri saja di Kupang sini bisa beli. Bilang begitu. Kalo misalnya dong bilang sumber air su dekat, sebenarnya ini dua sisi e. Itu kalo dong tara bagara kamu, harusnya kam bangga begitu. Karena sebagian dari NTT nih, dong juga tau kaya de pu bahasa begitu. Toh, positif, kalo tong mo pikir positif tuh kaya begitu. Begitu. Tapi kalo de pu negatif tuh langsung, biar langsung dia, toh, selesai. Nanti urusan dari belakang, bilang mau urusan kekeluargaan kah atau apa gitu. Ini su sering sekali terjadi di sana nih. Jadi ya sudah, tra apa-apa, yang penting ko bisa menerima ko punya keadaan dan tunjukkan dengan ko punya prestasi tu. Karena kalau ko ada prestasi, dong akan anggap ko, dong junjung ko tinggi ya sampe di, Tuhan e. Coba saja, coba, ko coba, ko coba. Sa kas tau Indonesia itu toh, matahari terbit itu dari mana duluan? Dari mana duluan, tim kreatif? Dari timur. Jadi tong yang lihat matahari duluan, jang kam bikin diri. Ada 2 jam berikut baru kam lihat matahari, sombong. Manggar nih, bikin diri paling cantik, Tuhan. Padahal, aduh, biar su. Kam cantik juga, kam operasi sana sini baru. Skincare sampe, yuh! Ko tau Indonesia bagian timur nih, torang jarang sekali pake-pake barang itu. Itu kenapa torang tetap cantik alami, guys. Sa kas tau kam. Manggar, dengar bae-bae. Torang Indonesia bagian timur itu toh, tara butuh yang namanya dikasihani. Tong hanya butuh dihargai. Kalau torang tuh bagian dari Indonesia. Manggar nih. Kenapa ko tara senang? Mari sini. Manggar nih. Bikin sa emosi, e. Kam juga belum tentu lebih baik dari torang, kas tau. Buat kam! Toh? Yang mau kirim-kirim cerita model-model kayak begini yang bikin sa pu darah nih tinggi, kirim saja langsung ke emailnya Baomong Nonstop nih. Tim kreatif tolong tulis bokar-bokar supaya sapa tau dong buta lagi. Terus besar-besar gini, e. Emailnya Baomong Nonstop. Dan jangan lupa like, e. Komen, share, terus habis itu kas nyala lonceng, terus habis itu subscribe, sayang. E? Sarji anak timur. Timur harga mati, Pak. Pasola, pasola. Ini saja, Pak. Yang mau pesan langsung di Deleste. Neh, sampai jumpa lagi bersama saya, Sarjia, di acara Curahan Hatinya Sarjia. Bersama Sarjia, sorry guys. Karena, karena, karena setiap manusia